Sou, dann si mer erëm live mat Animal Crossing New Horizons. Jo, net ganz den éischte Mäerz, mee mir hunn nach e klenge Pre-Stream virun e puer groussen Updates. Haut ass en Update komm, mir hunn elo d'Versioun 1.8.0 an mir spillen se gläich. Ech muss just nach e puer Saache sharen an etc. Wéi ëmmer. De Problem ass, ech, Youtube gëtt mer halt net direkt de Sharing Link, dat heescht ech muss mer deen ëmmer op de Kanal siche goen. Mee da kann ech an engems och den Toun testen. Ech hoffen den Toun ass ok. Jo, schéint ok ze sinn. Sorry wann der mech elo zweemol gehéiert hutt. Dat léisst sech de Moment net vermeiden. Ech weess net firwar Youtube do esou stuer ass, mä. Ass halt sou. Sou, den Chat hunn ech lo och net direkt um Bléck. Ah, do ass de Steve schon. Moin, moin. Ähm, jo, gëff mer eng kuerz Minutt an dann kënne mer lassleen. Äh, wéi gesot, dee ganzen administratoreschen Beräich muss ech lo nach fäerdeg man. An dann lee mer lass. Well och de Bot, dee mierkt dass ass ech live sinn, dee seet ëmmer Bescheed wann de Livestream eriwwer ass an dofir muss ech op Team Lëtzebuerg dat dann och nach eng Kéier nosharen. Ass ëmmer e bëssen ëmständlech, mee bon. Gëtt et nach eng Add Animal Crossing Roll? Falls nee, dann nö, gëtt et net méi. Ok, dann kënnt dat einfach esou an den Update-Déngens. An op Facebook sharen ech dat kuerz. Falls der schonn schwätzt, ah de Kekso ass och derbäi. Hä, In-Game Sound héiert een duebel, jo dat ass normal, dat kann ech leider net vermeiden, ech hu keen Soundboard an nach net Zäit gehat mäi Soundboard anzestellen. Dat huet awer, jo wéi gesot an deenen 100 Folgen déi mer hunn nach ni wierklech ee gestéiert an mech selwer stéiert et och net, vun dohier ass dat ok. Ähm, jo, ok. Ech kann, ech kann Iech den Toun zwar ausmaachen, wann et Iech wierklech stéiert, well vue que dass ech haut mat kengem callen, muss ech den Desktop-Sound net onbedéngt unhunn. Dat heescht, nëmmen d'Elgato spillt sech of. Sou, da sidd der zefridden. Wat e Service, ne? Jo, an ech wäert keen digitaalt Soundboard benotzen, mee ech wäert mer eent zouleeën, en, na, en physescht. Ass einfach besser. Ass einfach vill besser. Sou, de Sharing ass gemeet, da kënne mer endlech ufänken. Ech hoffen dir hutt bis elo e schéinen Dag gehat. D'Wieder ass jo super gäil, also mir hu jo schéi Wieder hei an och an Animal Crossing huet sech bëssen eppes geännert. Déi gro-wäiss depressiv Landschafte si fort a mir genéisse lo, jo nach kee schéine Fréijoer, mee d'Gras gëtt sou lues rëm gréng, soe mer mol sou. Ähm, ähm, wat wollt ech elo soen? Ähm, jo, Cookies bëssen um Iessen, sorry. Ähm, jo, mir musse bëssen opraumen. Mir mussen eisen Terrain ganz nei man, mir mussen hannen eppes ganz Spezielles man a mir kucken eis e puer Items un. Dat steet haut alles um Programm. Melinda meng ech seet eis näischt Gescheits. Ech, wéi gesot, ech war schonn an d'Spill era kucken. Souwäit ech weess, seet hatt net wierklech eppes. Äh, zu dem klengen Update, wat komm ass, dat huet 3 nei Feierdeeg agepatcht an e puer Neierungen, awer näischt Groussaarteges. Ech weess elo och net vu, vläicht sinn déi eng oder aner Bugs behuewe ginn, awer am gréisstendeels ass halt näischt geschitt. Trotzdem maache mer e Stream, well ech wëll mech natierlech virbereeden op den éischte Mäerz, dee anscheinend oder wahrscheinlech de krassten Dag, dee mer bis elo jeemools an Animal Crossing haten. Do kënnt nämlech eng ganz Ratsch vu krassen Items op eis duer. Sou, a vum Kexomaro kréie mer e Puppenset. Ja, dorop kommen ech gläich. Dann kréie mer nach guer näischt, ok, och gutt. An Nintendo schéckt eis Vielen Dank fürs Herunterladen des Updates, wir möchten uns dafür mit diesem Geschenk bedanken. Okay, kucke mer gläich wat dat ass. Den Ottfried schreift och nach eppes, awer dat liese mer net. Mir hunn nëmmen Zäit fir d'Anka. Sou, wat schenkt eis Nintendo da Schéines? Pilster! Oh, okay, déi kréie mer geschenkt. Dat ass cool. Ähm, op hirem Internetsite haten se iwwerens Items presentéiert, déi een an der Direct net gesinn huet. An ech mengen, déi Pilztapete gehéiert dozou. Dat ass. Normalerweis den, jo genau! Ah mega cool! Hätt ech dat gewosst hätt ech et an d'Thumbnail era gemat. Ech wosst halt net, ech wollt halt keen Clickbait man ne, an ech wosst dass déi Tapéit lo scho verfügbar ass. Ah wéi cool! Ok mega nice, mega nice. Sou an dann hu mer vum Chris d'Wellengemälde krut. Ah stëmmt, dat hat e mer gesot. Hien huet dat nämlech duebel a mir hunn dat nach net. An d'Puppenset, wat e bësse mat engem Feierdag ze dinn huet a Japan, nennt sech de Girls Day a steet fir, ja, basically ass et e Feierdag fir jonk Meedecher, déi halt dann mat Gléck an enger schéiner Zukunft gesegnet ginn, nennen ech et mol. Ass dat sou riseg dat Déngens? Najo, et ass nawell net kleng. Jo, wéi gesot, dat ass eng Geschicht, déi huet sech esou e bëssen entwéckelt. Fréier, jo, huet een déi Poppen halt och nach, meng ech, an e Floss gehäit mat engem Bréif. Hautzedaags sammelt een se, kritt een se geschenkt a wann een déi richteg ural antik Dénger wëll hunn, déi sinn natierlech och saudeier. Mee Meedercher kréien normalerweis haut ganz normal Poppe mat deenen se spille kënne geschenkt. Jo, wéi gesot, ass e symbolesche japaneschen Dag. Kann ech leider näischt mat ufänken, mee trotzdem, en ass am Spill an en huet e puer mega gäil Luuten. Mat sech bruecht. Ah, falsche Knäppchen. Nämlech krut de Chris déi vun den saisonalen Dénger. Oh, ok, schued. Nëmmen dat ass haut verfügbar. Ok, well déi kleng Luuten, déi der do op deem Dénge gesitt, déi kréie mer och nach ze kafen. Si awer anscheinend nach net verfügbar. Déi sinn, déi interesséiere mech nämlech. Domat kann een nämlech e schéine Gaart man. Dat gefält mer. Dann d'Wellengemälde dréie mer bei den Eugen an d'Kissen von Mama Dat setze mer do ënnen hinner. Natierlech kritt d'Anka och säi Geschenk. An etc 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 etc. Ok, wien ass dann alles do? De Steve ass do, de Kekso ass do. Dann gesinn ech 4 Zuschauer, ass wahrscheinlech nach de Bingo am Chat. An jo, wéi gesot, mir mussen natierlech och e bëssen un eisem Buede schaffen, well ech mengen, dat gesäit elo net méi esou gutt aus. Ah, et gesäit net schlecht aus, mee trotzdem, et gesäit och net esou gäil aus, dee veräiste Bueden. Also mir raumen haut e bëssen op. Ech gesinn, de Schubert ass och an der Stad. Hu mer awer elo net wëlles, nei Schong ze kafen. Mol kucken op de Rainer do ass. Dat ass ëmmer dat allerwichtegst. Nö, ass net do. Kënnt och net méi. Keng Ahnung. Stalin anscheinend ze streng wat den Zoll ugeet. Sou, ähm, Anka muss man natierlech nach fannen fir e Geschenk heem ze ginn. Ah, dat ass an sengem Haus. Perfekt. Et kritt am Fong och nach en Tempel gebaut. Steet och nach um Programm. Ass awer eréischt fir méi spéit am Mäerz, Mee. Mol kucken. Oh nee, Anka ass krank. Oh no. Hat huet Corona. Ah, ech muss onbedéngt him... Oh nee, ech muss him Medizin besuergen. Mm, firwat ass hatt krank, Mann? Ech hu mech esou vill ëm hatt bekëmmert, Mann. Sad. All anere Villager wär mer egal gewiescht, mee net d'Anka. Direkt Healing siche goen. Schubert huet gutt Schuhwerk. Ah jo, ass dat säi Slogan? Ass dat säin fetzege Slogan? An déi Festivalkäerze kritt een nach ëmmer ze kafen, okay. Äh, am Fong wëll ech net mat dir schwätzen, ech wëll am Fong bei de Schaf lafen an do eppes kafen. Déi Dartsmaschinn ass och cool, kafen ech mer och vläicht. Sou, mir brauche Medizin. Medeschin. Ja, kaf der mol 5, weess jo ni, fir Noutfäll. Sou, ähm, jo, dann Anker healen an dann rappe mer hei de Bued e bëssen op. Äh, jo, wéi gesot, ech hunn och an mengem Text geschriwwen, dass der mat kënnt man. Also wee Loscht huet, mer hei all déi Blummen ze killen, ass gär agelueden ze kommen. Déi muss ech nämlech dohannen bei dem Museum alleguer wechschëppen an ech hunn nach guer keng Ahnung wéi ech dat elo genau man. Ech muss meng Täschen all eidel man, d'Blummen wahrscheinlech all verkafen oder wechschmäissen, je nodeem. Wann der se wëllt kënnt der se siche kommen. Mee jo, déi musse fort. Medizinlieferung. An hir Strëmp läit nach ëmmer do. Ma firwat läit déi Strëmp do? An de Duftspender, dat passt alles guer net an déi Wunneng. Eng Schneeflockenmütze kréie mer. Ech hu keng Ahnung, wat dat ass. Sou, an elo kann ech dir nach e Geschenk man. Nö. Haut net. Okay. Ja, ech schaffen nach ëmmer um Bild vum Anka. Iergendwann hunn ech et, iergendwann kréien ech et, mä wéini, dat ass eng aner Fro. Jo, also dir gesitt, all déi Blumme musse verschwannen, dat muss alles fort, man. D'Blumme verbreeden sech einfach ze krass an deem Spill, dat ass sou schlëmm. Einfach ze krass, dat muss alles fort, well hei kënnt e ganz besonnesche Projet hin. Den Duftspender mécht Sënn bei de Strëmp. Ah ja, ok. Verstinn. Ähm, jo, firwat kënnt dat alles fort? Well ech heihinner op dës Linn bis op den Enn vun der Insel de Mario, den éischte Mario-Level probéieren nozebauen oder iergend e Mario-Level halt, dee sech halt ubitt. An dat geet halt einfach straight duerch alles. Do ass mer schäisegal wat wou ass. Vue que dass mer quasi och all Fësch hunn, ass et net esou schlëmm wann iergend e Floss oder esou verschwënnt, wou een dann déi Aart a Aarten net fänke kann. Dat ass net esou schlëmm wéi gesot. Mee ab hei soll dann esou e Mario Level duerchlafen. Wahrscheinlech och op där heiter Héicht, dass een hei halt esou beim Museum esou ran an dee Level geet. Denken ass eng gutt Idee. An ech freeë mech do drobber. Dat gëtt wierklech cool, dat Mario Update. Ech hoffen, dass mer vill Items kënne bestellen an halt dohinner setzen, well bombastesch, wéi gesot, bombastesch. Bréngt ultra vill nei Mechanics an d'Spill. Besonnesch den Teleport an d'Mënzen weisen halt mega geil Saachen, mee och déi schwiewend Bléck sinn immens nice. Jo, fir de Rescht muss mer eis Stad natierlech och e bëssen virbereeden. Déi ganz Farming-Schnéiplaz hei, déi verschwënnt elo och. Hei bedreift mer elo e bëssen Terraforming. Déi Trap hei ginn ech ofriichten. Ech mengen, déi brauch ech elo deemnächst och net méi. Hei kënnt héchstens e Bewunner hin, dee mer iergendwou anescht halt nervt. Ausser ech bauen hei dem Anker säin Tempel hin. Dofir ginn ech elo mol déi Linn do uewen zéien, fir ze kucken, wou dee Level elo genau ass. Ech mengen, dat ass dat Allereinfachst. Dir gesitt, mir hu vill Aarbecht. Ech maa vläicht och meng Täsch ganz eidel, dass mer do nëmmen eis Schëpp hunn an dann all eis Blummen kënnen an de Grapp huelen an déi dann all verklappen, respektiv an d'Poubelle schmäissen. Wéi gesot, dir sidd awer och agelueden, falls der wierklech Bock hutt, mer ze hëllefen, déi ganz Blumme wechzeschëppen. Problem ass halt just, an Terraforming muss ech da erëm maan, well erëm jidderee fort ass. Dat ass e bësse schued, dass een dat einfach net kann simultan maan. Mécht halt och Sënn dat simultan ze maan, well wann ee wierklech wëll een aspären, ech mengen mir hu jo déi doten App, also ech brauch déi éierlech gesot net, ech hu mech nach ni selwer agespaart. Ech hätt elo gesot déi App ass do fir wann een jo e bëssen trollt an e Kolleg aspäert, dass deen ëmmer e Wee huet fir awer fort ze kommen. En plus déi Terraforming App déi gehéiert jo dann nëmmen engem selwer, villäicht, keng Ahnung. Mee wéi gesot, doriwwer reege mer eis ëmmer an ëmmer erëm op. Gëtt anscheinend awer och net gefixt, also jo, gehéiert dat elo zum Spill dozou. Dat do verschwënnt och, hei kënnt am Fong eng zimlech japanesch Entrée. Ähm, soss hunn ech nach net déi richteg Items fonnt. Déi Looten, wéi gesot, déi mer iergendwann elo kënnte bestellen, sinn natierlech perfekt dofir. Wéi déi déi kommen, keng Ahnung, kann ech iech net soen. Hat am Fong geduecht, déi wären haut dispo. Dann ass dat awer warscheinlech eppes fir méi spéit. Spéitstens am Mäerz gesi mer se. Sou, da maache mer mol eis Täschen eidel. D'Sue kënnen an de Portemonnaie. Äh, dat kann mer jo net fortginn. Wat mol Sternengirlande? Ah, lol. Dat krut ech gëschter vum Euphemia an hunn et mol net ageléist. Ey, mega cool. Schued dass een déi dobaussen halt net opriichte kann, well dofir hätt ech mega cool Iddien fir sou klengen Sternenhimmel ze bauen. A Kombinatioun mat engem Café oder sou. Ja, an de Café ass ëmmer nach net ugeteased ginn. D'Leit waarden nach ëmmer drop. Ob e kënnt, jo, steet halt wéi gesot an de Stären. Villäicht kënnt e, vläicht gëtt et ierg, ka mol een um Kalenner nokucken, ob iergendwou op an iergendenger Welt et internationale Cafésdag oder sou gëtt. Falls jo. Schneeflockenmütze, wat ass dat? Ah sou, dat ass déi ganz normal Outdoor-Déngen, okay. Falls et sou en Dag gëtt, dann hu mer jo villäicht en Unhaltspunkt, wéini de Café kënnt. Sou, dat nach fort, dat an d'Lager, d'Kaddoen, déi stelle mer dann hei bausse. Hunn ech iergendwou e Schaf, wou ech dat dropstelle kann? Nee, ne? Ah, da klatscht et einfach op de Bueden. Bléien. Ass souwisou egal, ass jo souwisou egal, mäi Gott. D'Akademie kann eis souvill Punkte gi wéi se wëllen, et gi souwisou keng Punkte méi dofir. Sou. Axt a Schëpp misst duergoen, méi brauche mer net. Freitag, éischten Oktober. Oktober, Internationalen Tag des Cafés 2021. Ah sou, ok. Ech hu jo ëmmer gesot, de Café kënnt da wann et méi kill gëtt, also wann de Wanter sou lues ugeet, dass ee sech dann mat enger waarmer Taass an engem Café sou bësse kann bequem man. Wëlls du plënneren oder wat mëss du? Nee, ech wëll näischt kafen. Ah ja, dat gëff. Ähm, ja, ech hunn halt, ja, gëff. Äh, domat gerechent, elo wann internationalen Tag des Cafés ass, an de 15. Oktober ass dem Café säi Gebuertsdag. Okay, also Oktober ass jo da schonn anscheinend safe. Ech hätt halt Oktober 2020 gehofft. Mee dann gëtt et anscheinend Oktober dëst Joer. Wie weess? Mee ok, dann bereeden mer eis demnächst mol net op de Coffee duer. Also ech brauch mech jo souwisou net zoubereed op en virzebereeden, ass jo bei mir schon do. Kuck, do steet e jo. Also ech weess net wat der hutt, ëmmer ze behaapten de Coffee ass net am Spill. En ass jo do. Ok, interessant, dass en de 15. Oktober Gebuertsdag hat, wosst ech och net. Ja, mee vue que dass et Nintendo ass, ass et jo souwisou schäisegal anscheinend. Kann och nach, och scho muer souwäit sinn, wie weess. Sou, jo, op dëser Linn gëtt elo alles wechgebounced, wat geet. Egal ob Floss oder Blumm oder Bam, alles geet wech. Ech brauch zwar herno déi 4 Spots hei, mee ech wëll wéi d'éischt mol einfach d'Linn hunn, dass mer wëssen, wou mer ongeféier bauen. Dat deet vläicht menger Insel elo bësse vum Design hier wéi, mee éierlech gesot, 't ass mer egal. 't ass mer egal, ech wëll meng Insel souwisou komplett emänneren. Im Moment hat ech och d'Idee sou Inselen ze maachen vun deene klenge Welten. Super Mario Bros 3 Welt 4 hat sou kleng Inselen, déi wollt ech ee Moment och sou nobauen, dat wär zimmlech witzeg gewiescht. An d'Castele sinn halt dann déi eenzel Villagerhaiser. Also wéi gesot, ech si gespaant och wat do der Community alles afält, wat eis elo net an de Kapp kënnt. Dat gëtt bestëmmt zimlech nice. Also wéi gesot, déi Mario Items ginn absolut krass, absolut krass. Déi Mënz kann een asammelen a si spawnen erëm. D'Rouer déi kann dech warpen. Mëttlerweil ass och bekannt wéi, also wann der 3 Roueren op der Insel hutt, ass zoufälleg wéi Rouer aus wéi engem Rouer der rauskommt, also dir kënnt do näischt matenee verbannen. Dat ass e bësse schued, mee et ass scho krass, dass een iwwerhaapt se supporte kann. Jo, wéi gesot, soubal et souwäit ass, den éischte Mäerz, ech hoffen, dass sech genuch Leit do fannen, déi mer halt direkt déi Items schécken, dass ech äerch déi halt direkt weise kann. Sou, mir stoussen hei wahrscheinlech op den éischte Problem, nämlech do de Rainer seng Trap. Ah, dat ass eventuell, eh, soll ech vläicht eng Stuff méi héich man, well ech hunn am Fong fonnt, dass och dat Gebai zimlech nice hei stoung. Da misst ech hei d'Trap ofriichten an se heihinner verschiben, oder dass hei de Wee halt fir d'éischt hei rop geet. Mee egal wéi komme mer hei laanscht de Rhein an net laanscht, well ee jo keng Hängebrücken hei bauen kann. Dat wär sou krass, wann een hei nach Hängebrücke kéint man. Gutt, ech denken ech huele mol fir d'éischt haut alleguer d'Blumme fort, déi mer net passen. An da kucke mer weiter. Blumme wéi gesot vermehren sech einfach ze krass. Et netzt een se net, si wuessen trotzdem. Et stellt een se egal wou hin, si wuessen trotzdem. Also déi dat Feature dass d'Blumme verdorben kënnen, dat feelt mer e bëssen. Hätt ee missen drafügen, well soss ass Animal Crossing einfach vill ze einfach. Mee bon, wat wëll ee man, ne? Sou, déi Beem verschwanne lo mol. Äh, de Geldbam och, awer wéi d'éischt maache mer hei Plaz, dass eist Geld halt net verschwënnt. Dat wëlle mer jo schléisslech behalen. Vläicht bauen ech haut och einfach Anker säin Tempel. Also ewech vu hirer Wüste do. An do wou de Schnéi ëmmer gefarmt ginn ass, do plazéieren ech hatt dann hin. An dann, jo, gëtt dat zimlech nice do. Mee dofir misst ech dann och déi Trap ofriichten, dat dauert och erëm en Tag. Ja, Insel ëmbauen ass ëmmer bëssen Schwiereg, ne? Gouf ëmmer déi Debatt, soll een seng Insel komplett läschen a rëm nei ufänken oder soll een einfach seng Insel ganz nei terraformen? Ech sinn der Meenung, dass ech, also ech giff meng Insel net löschen. Ech sinn zefridden esou wéi se ass. Ech wëll halt elo just e bëssen ausbesseren an wann dat sech e bëssen iwwert Deeg zitt, dann huet en halt och eng en Usporn dat Spill halt all Dag eropzeman. Fir Klengegkeeten halt ze erléidegen. Denken dat ass dann ganz ok. Steve zum Beispill, falls de nach am Stream bass, spills jo wahrscheinlech guer net méi. Kekso ass huet mer gesot en huet bëssen eppes geännert a senger Stad. Na, ech denken du giss deng Stad och net löschen. Steve ass méi e Kandidat dee kéint seng Stad eventuell löschen, well jo en halt och nach net esou vill gemeet huet. Ech wëll awer definitiv meng Stad, ech, also am léifste wéilt ech meng Stad schonn an esou 5 Inselen opdeelen. Mir hat jo dat Thema mat Flossbronn. Net grad Flossbronn man, mee trotzdem awer iergendwéi an déi Richtung, dass ee sou iwwer Brécken matenee verbonn ass an dass méi Waasser an der Stad ass wéi Fläch. Ja, muss een alles kucken, hänkt halt alles dovun of. Kënnt halt och drop un wéi eng Items een huet a wéi eng net. Benotzt net Ass, denkt drun wann der Ass benotzt dann ass dat eng Frechheet. Ëmmer mol sou puer Saachen upassen ass schonn zimlech nice. Jo genau där Meenung sinn ech och. Wéi gesot de Buede verschwënnt jo elo bei mir erëm, d'Kaddoe paken ech sou lues erëm an, déi Chrëschtdagsdeko verschwënnt an do kënnt dann halt einfach eppes Neies hin wat an de Fréijoer passt, wat an de Summer passt. Ech wëll och sou e schéine Geméisgaart hunn. Ech hu mer dofir extra Waassermeloune bestallt. Déi wäert ech haut och nach iergendwou hi plazéieren. Wahrscheinlech hei ënnen. Dat hei gëtt mäi Gärtner souzesoen. Recipe kann een nach dohinner stellen, dass de Recipe de Gärtner ass. Never, ech wéilt éischter en Top-Down-Tool fir ze bauen. Ah ja, okay. Dat heescht, du bass net zefridde mat de Mechanics vum Spill? Oder firwat spills de net méi? Nëmmen dowéinst? An jo, natierlech Terraformen ass och mega Cancer, gell? Also dat hätt een och missten. Vill besser man. Wat gein ech do iwwerhaapt fort? Wat ass dat fir e Brëll? Hal Halbrandbrille. Ah ok, dat sinn esou, dat ass sou japanesche Stil. Ech hat ëmmer e Kolleg, dee wollt sech ëmmer sou eng sou e Brëll kafen. En huet awer hei am Land ni der fonnt. Kriss de halt och schwiereg hei. Wou ech a Japan, äh, super och, wou ech a Japan war, ech sollt kucken, ob, ob, ob der do sinn. An ja, si waren do. Hu ech schlussendlech awer kee geholl. Mee ech mengen, also wann s de haut nach ëmmer dono sicht, hei am Land ass et schwiereg déi ze fannen. Hunn am Moment einfach keng Loscht, mee kee spezifesche Grond. Ah okay, ja Animal Crossing ass halt ëmmer e schwieregt Thema ne. Muss ee sech halt zu ab engem gewësse Punkt einfach selwer Ziler setzen déi ee wëll maachen. Kuck dat hei nervt mech och, ech kann net einfach meng Dailies maan ouni hei enker ofzekucken ob de Buedem schon nees zou gëtt. Awer hei kanns de halt och net betonéieren, hei ass einfach e Wanderwee an der Natur mat engem Campingsplaz, ech kann hei net alles zoubetonéieren, do muss ech dann mat deenen Designs schaffen, mee do huet een halt och net esou vill Plaz fir do Millioune vun Designs ran ze puchen, ne? Dat ass alles esou e bëssen eh. Da spille mer halt e bësse Gärtner an huelen dat erëm alles fort. An dat ass lo scho 4 Auer. Ja, d'Zäit vergeet. D'Zäit vergeet. An do geet meng Schëpp och kaputt. Äh, jo, dat ass awer och gutt sou. Ech crafte mer meng Schëpp elo. Well da ginn ech éischtens mol Ressourcen a mengem Schaf lass. An zweetens fëllen ech domadder eng Achievement-Kaart, déi relativ vill vun engem verlaangt. Ech gi mer se net bei den Noob kafen, dat äh, wär zwar méi einfach, mee wéi gesot, mäi Schaf explodéiert och. En plus brauch ech Items aus dem Schaf. Ja, komplett unsichtbaren Design, ja. Dat kéint een eventuell man. Dat ass nawell keng schlecht Idee. Ech mengen dat man ech och. Dat ass eventuell d'Léisung. Däerf een halt just, also et muss ee jo op d'mannst ee Pixel hunn, oder? Du muss jo op d'mannst ee Pixel gemoolt hunn, oder kanns de, Moment, ech testen et einfach. Äh, ech hu keng Ahnung, wat dat do ass. Maach dat mol einfach anescht. Kucken ob dat funktionéiert. Sinn ech mol gespaant. Äh, gëff mer dat richtegt Tool, dat do esou. Dann nenne mer dat einfach. Ja. So. Dat schéngt anscheinend wierklech ze klappen. Okay, nice. Ah, dann hu mer eng Léisung fonnt. Merci, Chris. Danks, da kann ech hire schéinen Bueden halt och benotzen. Well ech fannen hire Bueden ass ganz okay, gell? Also ech hu guer kee Problem mat hiren Faarwen. Et nervt mech halt just, dass ech kann net an der Natur halt sou Bulli man. Ähm, an dann, dass do all Woch Millioune vu Planzen driwwer wuessen. Ähm, a lo hunn ech kee Material fir meng Schëpp, ne? Ah, ja, da kaf se einfach, komm. Das war mir immer ze vill Zäit, dat ass eppes, dat kann ech maachen, wann ech gemittlech op der Terrass sëtzen. Mee fir de Stream kascht dat vläicht e bëssen ze vill Zäit, elo enker zeréck ze rennen. Da gëff mer elo mol einfach eng sou eng Schëpp. Danks, dat ass wahrscheinlech och net déi éischt, déi, also déi lescht, déi haut stierwe wäert. Wéi laang maan ech de Stream? Ech hu guer keng Ahnung. Kann ech iech net soen. Vläicht bis 5 Auer. Mol kucken. Ass dat méi sou e Plauderstream, also ech hoffen dass der Loscht hutt a Bock hutt aktiv mat bëssen ze schreiwen, wann der iergend en Thema hutt fir unzeschwätzen. Eventuell jo Nintendo Direct hu mer natierlech och scho vill diskutéiert driwwer. Na ass bësse méi en hetzegt Thema, ech wollt am Fong haut bësse méi eppes Gemittleches hunn. Haut mol net Loscht iwwer Nintendo hierzefalen. Mee jo, wéi gesot, wann der eppes wëllt lass ginn, da schreift et einfach. Schreift et einfach an dann kënne mer driwwer plaudern. Oder mir genéissen einfach d'Musek, jo, déi leider net méi sou klassesch ass wéi an de fréieren Deeler, mee si ass awer trotzdem ganz schéin. Aktiv matschaffen, nee dat ass mer ze vill, da sinn ech fort, ja verstinn ech, okay. Ech kann Äech jo, naja, dat ass halt schued, Terraforming kann ech halt net gläichzäiteg mat de Blummen entfernen man. Blummen entfernen kënne mer all man zesummen, mee dono muss ech halt Terraforming man, da man ech dat léiwer alles mateneen. Moment, wou ass dat Design? Do. Dat ass eventuell lo mega gäil. Jo, muss ee just verhalen, wou een dat Dénge schonn higesat huet. Ass awer en mega geilen Trick. Och beim Gras ass dat natierlech genial. Mir botze quasi de Bueden hei. Et gesäit sou aus wéi wa mer iergendeppes giffen hei sprëtzen, dass d'Planzen hei net op dem Buede wiissen. Eieieiei. Alt nees komplett géint Greenpeace. Rip. Mir béis Animal Crossing Villager. Déi nëmmen op Schéinheet kucken. Äh, Moment, Steve, ech liesen däin Text gläich. Ech maan dat hei nach fäerdeg, well, ja, unsichtbare Bueden, ne? Unsichtbares Bootmobil. Do ass ëmmer d'Fro, wou huet een e geparkt? Also ass et hei och mam Bueden, wou hunn ech eppes higeluecht? Sou, okay, dee Bueden ass fix, dann nach deen hei uewen. Déi déi nei am Stream sinn denken sech what the fuck mécht deen do? Nee, du solls do uewen nach. Ok, do wiisst zwar keng Blumm, mee maach trotzdem do eppes hin. Sou. Sou Steve, wat schreifs de? Ok, dann chill Thema, wat mëss de sou Dëse Summer, Grille, Sport, Reesen, falls erëm alles do wier. Ok, also jo, wéi gesot, dëse Summer denken ech maan ech natierlech erëm net vill, well déi Coronakris sech weider wäert zéien. Sportméisseg maan ech net vill, Grillen definitiv. Kee Summer ouni Grillen. Dëse Summer schéngt jo ultra waarm ze ginn. An jo, wa keng Corona-Kris wär, also wéi gesot, soubal déi Corona-Kris eriwwer ass, soubal dee Virus bekämpft ass an een erëm normal mënschlech sech verhale kann iwwerall, ech schwieren iech direkt, ech buchen direkt eng Rees a Japan. Egal wéi, ech brauch, ech brauch deen Ofstand vu Lëtzebuerg an ech brauch dat Land Japan. Direkt instant, also do kënnt näischt entgéint. Mee bon, wéi gesot, ech schätzen halt 2022 kann een eventuell mol erëm u Reesen denken. Fir de Rescht, jo, wäert ech de ganze Summer warscheinlech hei op mengem, ech maache mäi Balcon hei schéin an da gemittlech chillen ech do, iessen do Pizza, grillen do, jo, ne? Sou, déi ganz Stad hei muss mer natierlech och ausbauen. Ech wëll dat Äis natierlech verschwanne loossen. Dat heescht, sou lues fänke mer un, hei erëm alles méi sozial ze man. Mee jo, dat wären d'Pläng. Salut Jasmin! Moien! Häerzlech wëllkomm am Stream! Jo, da kéint een eventuell hei och e Blummegaart man. An net, dass net all Fläch hei zouwiisst. Den Trick ass wierklech gäil. Also den Trick ass wierklech genial. Ja, do loosse ech mer nach eng afalen. Mol kucken. Jo, wéi gesot, summerméisseg sinn nach keng Pläng, also de Moment ass iwwerhaapt, hunn ech iwwerhaapt keng Pläng, wéi gesot, wéinst där gewësser Kris. Jo, enges Daags sinn d'Restauranten erëm op, dann si se erëm zou, ne? Also, wéi gesot, kann een de Moment wierklech näischt plangen. Moie Karin, ça va? Häerzlech wëllkomm am Stream. Mir raume bëssen eis Stad op, bereeden se bëssen op de Fréijoer respektiv Summer vir an huelen eise ganze Wanterspaass fort. Wanterspaass, schwätze scho wéi den Held der Steine. Can I play with you? Ah, sadly no, not this time. Because I'm uh, tidying my island, preparing for spring and summer, getting rid of uh, winter items and stuff. And unfortunately, multiplayer doesn't support any kind of uh, island decoration stuff. I'm sorry. Ja, och hien hei kritt seng... Kuck, hien ass och schon am Gang ze wëschen. Kritt och hei seng Insel erëm gebotzt. Ech weess net, ob ech hei deen unsichtbaren Déngens drop puchen oder einfach dat Déngens fort man. Ech mengen, ech puchen deen unsichtbare Spray drop. Ass awer och egal. Net sou schlëmm. Ähm, wéi gesot, hien soll och keng Blummen a sengem Gaart hunn. Besonnesch hei äh, Knuspi, do wiissen och ëmmer Blummen driwwer, dat man ech do dann och. Ja, ja, an hie léisst mech rëm schaffen. Dat ass einfach de Kexomaro, kuck. Dat ass de Kexomaro. Ech froen e fir Hëllef an hie seet, Och, na, Fong, na. Unsichtbaren Spray, jo, also ech hunn en Design wat unsichtbar ass, fir dass keng Blumme méi hei driwwer wuessen. Wéi gesot, dee ganze Bueden hei ass mat deem unsichtbaren Design gemeet, esou dass d'Blummen hei net méi driwwer wuessen. Dat mengen ech domadder, unsichtbare Spray, na. Also wéi gesot net verwirrend ginn. Dat ass einfach en unsichtbaren Design deen ech hei hunn. Äh, jo säi Kadomatsu kann am Fong elo och sou lues verschwannen. Deen huet deen och scho Millioune Joer do stoen. Dee kënnt schéi rëm an mäi Schaf. Ah okay, nice. Ja, nice. Ass eng Mechanik. Ass ziemlech geil, also. Den Trick funktioniert perfekt, genau sou wéi een et wëll. Besonnesch hei, zum Beispill hei maan ech dat lo och. Hei wëll ech zwar keen Bëtong oder sou hunn, ech wëll hei d'Wiss hunn, mee ech wëll gären, na, dass d'Blummen hei net méi zouwuessen. Nervt d'Gehier lues, wann een hei dauernd mat senger Schëpp muss kommen. Hei geet eventuell schonn déi Plaz duer, dass d'Blummen net méi driwwer wuessen, mee Diagonal wuessen se wahrscheinlech och. Ech maan trotzdem hei alles am Fall wou ech iergendwann iergendwou eng Planz halt hipuchen. Ech giff hëllefen wann ech wéisst wou mäin AC läit. Jo mee Steve et geet jo net. De Problem, also jo ech géif och gären mat äerch zesummen dat hei maan, mee wat kënnt dir alles maan? Dir kënnt dohannen déi Blummen an d'Beem ewech haken, jo da sidd der fäerdeg. Also dann misst mer alleguer d'Blummen do huelen. An dann misst ech nach eng Kéier zréckkommen an den Terraforming bedreiwen, ne? Kann een eventuell sou maan, also wann ee Loscht huet wierklech den Drang verspéit verspréit hei mat ze hëllefen, ja ok hei brauch den unsichtbare Bueden net, mee en ass halt elo drop, dann hutt keen Zwang, kommt einfach, also sot mer Bescheed, da maan ech d'Insel op, mee wéi sot gesinn de Moment keen Zweck dran, vue que dass ech hei alles muss nach terraformen etc. Wéi kann een net wësse wou dee läit? Ah ok, dat ass lo, ok lo kritt de Steve d'Queesch mat der Top Mario Kart Spillerin aus dem Land kritt huet de Steve sech lo. Dann erklär dat lo mol Steve, hä? Wéi kann ee sou ee gutt Spill net fannen? Well ech verléieren et op jiddefalls net méi, ech hunn et wéi gesot gedownload. Jo, da maacht einfach moralesch Support, genau. Mental Ënnerstëtzung, dat geet schonn duer. Also wéi gesot, wa e bëssen Aktivitéit am Chat herrscht, vergeet hei d'Zäit vum Streame schonn direkt vill méi séier. Besonnesch mat sou Stuff wéi Terraforming an Opraumen an sou. D'Karnevals-Items. Géif ech ganz gären alleguer elo an de Schaf klatschen, och alles wat hei steet. Sou eng Eisdille bauen ech iwwert de Summer nach. Dat si mol nach Pläng déi an Animal Crossing stattfannen. Hei kënnt Anker säin Tempel wahrscheinlech dann hin. Mol kucken, mee déi Fläch hei raumen ech mol komplett op. Déi gëtt mol komplett fräigemeet, dass do rëm diverse Stuff ka geschéien. Déi Trap hei verschwënnt. Ech mengen ech ginn déi mol direkt ofmellen, dass déi mol direkt fort ass. Da mécht déi muer keng Schwieregkeete méi. Ähm, wéi dat hei alles geschitt, keng Ahnung, ech weess et éierlech gesot net. Blumme verschwannen hei, wahrscheinlech bleift hei dann e bëssen eppes iwwreg stoen. Ja, du hues richteg Schwieregkeeten, jo. Also d'Jasmin, dat, dat fiert dech ewech. Drop kanns de Gëft huelen. Sou, ewech domadder. Dann muss déi Blumm hei verschwannen. Wéi gesäit eis Täsch aus? Bal voll. Rennen ech mol bis schnell bei de Schaf. Klatschen alles doran. Huelen Eier, ech, ech muss un d'Waassermelounen denken, déi musse raus. Déi mussen onbedéngt raus. Ah, d'Mistkäferen, Merde. Ech hunn nëmmen ee gefaang. Dat heescht keng Statue vum Mistkäfer. Egal. Bis de Wanter hunn ech souwisou déi all net zesummen. Dann kann de Mistkäfer roueg och nach waarden. MKDD war och krass. MKDD war wierklech nice. Ech hunn den och dout gesucht. Vill gespillt. Mee och Mario Kart Wii ultra vill gespillt. A Mario Kart 8 och. Just de Moment net méi sou. Ech brauch e bësse méi eppes Frësches. Dat Spill ass halt wéi gesot lo och Wéini ass d'Wii U erauskomm? 2012, ne? Jo, huet elo och seng 9 Joer um Bockel. Ech hunn d'Waassermeloune vergiess. Jonge Mann. Äh, moien Elli. Ça va? Häerzlech wëllkomm am Stream. Do chillen chille bei dir nach e puer Schnéimännecher op der Insel. Jo, déi schmëlzen net. Déi sinn nach ëmmer do. Déi verschwannen awer och. Also normalerweis. Ee gëtt de Bedreiwer vun der Eisdiele. Dat ass sécher. Ech menge Meloune fannen ech hei. Dat hunn ech och gesinn. Dat sinn natierlech och keng Waassermelounen, dat si Waasserbäll. Mee mega gäil. D'Leit maan dorauser halt sou Friichtegäert. An dat klauen ech natierlech vun Iddi hier, vun der Iddi hier ass natierlech mega cool. Ja kuck ech sinn hei ultra overcommitted, also wann een Bouquet Rouse wëll, ech hunn däers genuch. Voilà, ech mell lo hei einfach sou e gemittleche Gaart, wou Waassermelounen einfach ugeplanzt ginn. Ähm, déi zwee Beem hei hake mer fort. Chrëschtdagsbeemche geet wahrscheinlech och demnächst. Mol kucken. So, an dann plazéiere mer hei den dote Bueden, an zwar sou. Ja, halt genau esou net. Nee, du solls hei ee plazéieren, genau. Ah, dat gesäit... Ah, okay, ja, dat gesäit zwar e bëssen eh aus. Kann ech awer besser net man. Egal, egal. Äh, muss lo net ästhetesch sinn. Dat kann ee jo ëmmer erëm verbesseren. Haaptsaach et wuessen hei puer Waassermelounen. Fake Waassermelounen. Ja, ech weess net, also meng Waassermeloune sprangen doheem net esou. Stellt keng Froen. ähm, am Fong misst hei nach so eng Waasserquell sinn oder sou iergendwéi, dass dat e bëssen natierlech ausgesäit. Ech huelen dann mol déi Käfermodellen hei fort. Du verschwënns och, de Bambi geet och an de Schaf. Äh, hunn ech vläicht iergendwéi sou eppes wat... Ja, et gëtt déi Blummen do, déi ass zimmlech nice, déi kéint een eventuell benotzen. Ah, das ist okay so. Fir de Moment ass et okay so. Ja, dach, dach. Vläicht planzen ech hei nach sou Kürbissen hin. Ech hu keng Ahnung, wéi d'Kürbisse genau funktionéieren. Mee eventuell kënnen déi dann och hei wiissen, keng, wuessen, keng Ahnung. Muss een alles kucken. Äh, lo hunn ech Stuff fir ze verkafen. Ey, de Loris ass do! Salut! An, ça va? Hei, de Buede gëtt och komplett wech gemat. Dat maache mer elo gläich. Verkaufen wir nach schnell Blumen. Wéi ass d'Stëmmung hei? Uff, ech hoffe gutt. Bah, mir hunn de Steve hei, mir hunn de Kexo hei, mir hunn d'Jasmin hei. Ellie huet net méi geäntwert. Ech weess net, ob Ellie Lëtzebuerger ass oder net. Mee et sinn genuch Leit hei, also falls dir eppes beschwätze wëllt, mengen ech genuch Leit hei mat. Du kanns Kürbissen och einfach stoe loossen ouni se ze ernten. Da kanns de ofwiesselnd een, zwee oder 3 Kürbissen un der Planz dru loossen. Äh, ja. Dat ass mer scho bewosst, mee ech, wéi soll dat mäi Problem léisen? Also ech weess elo net genau, wat s de mengs. Ech fannen et bësse schued, dass een d'Kürbissen iwwerhaapt kann ernten an da wuessen se halt no. Dat ass sou bëssen, äh. Firwat verkeeft de Käerz dann iwwerhaapt nach Kürbisse, weess de, sou, äh. Ech hätt am Fong geduecht, pléckt een de Kürbis an da muss een halt erëm en neie planzen. Dat wär zimmlech cool gewiescht, mee och hei leider dat einfachst vun einfachst gemeet. Schued. Äh, beschtens, et ass elo einfach Full House. Corona Party, ah ja, okay. Also ganz éierlech, wou ass deng Mask? Meng Mask? Muss ech meng Mask undoen? Ah ja, ja, okay. Da waart ech den se un. Ah, lo so mer net, dass ech d'App muss zouman fir... Ah, dat Spill heiansdo ass Wahnsinn. Sou, dann di mer eis mol méi summerlech un, I guess. An natierlech d'Mask. Sou, wéi d'éischt mol ganz ausdoen. Oh, ganz ausdoen. Sou. An dann wéi d'éischt mol d'Mask, ne? Soll ech déi Mask oder déi méi bewosst Mask, déi och wierklech schützt? Ech denke ech bleiwe mol bei där, ne? I guess. Sou, bei der Box giff ech dann sou en chillen Jogging undoen. Well mer jo sou Hausaarbecht man. An dann sou eng Jackett well et awer kal ass, awer en T-Shirt well d'Sonn schéint. Ne? Kombo. Vläicht awer am Gréngen. Jo, gréng ass méi gemittlech. Déi schwaarz ass méi edgy. Oder wat wëlls de do schreiwen? Ee Buff. Ja, Buff hunn ech leider net. Äh. Ja, ja, erklär dat herno, dat ass schrëftlech e bësse schwiereg. Sou, an dann giff ech dat do huelen, dat fannen ech mega gäil als Combo mat den Hoer. Ech droen déi mega gär, also egal wéi eng Faarf lo. Vläicht maan ech meng Hoer och einfach blo. Ja, ech mengen ech maan se einfach blo herno. Sou, an dann d'Kleeder. Wat, äh, ah mir si schon ugedoen, mir brauche Strëmp. Ja, mir brauchen Anka seng Strëmp. A bei de Schong huele mer, denken ech, well mer am Gaart schaffen, sou e bësse méi stiwwelméisseg Schong, oder? Sou eppes. Dat gesäit dach wéi e Gäertner aus, I guess. An well Bambuszäit ass, den Tragekorb. Sou. Sidd der zefridden domat? Sinn dat är. Saison fir Blumenmädchen. Ah! Gi mer an déi Richtung erëm, Steve. Okay. Ähm. Ech hat mol iergendswou e Rack. Iergendwéi, iergendwou war sou eppes. Mir kënne jo mol an de Shop kucke goen. Mir kënne jo mol einfach an de Shop kucke goen. Ah, an kuck, ëmkleede war souguer eng Challenge. Wo ass de Gold Rush? Äh, Gold Rush, äh, falscht Spill, I guess. Oh, anscheinend hunn se e Rack do. Da kucke mer mol, wat mer sou fannen. Ech hunn iergendwéi d'Gefill, dass ëmmer iergendeppes hei komplett nei ass. Holy shit, dat Déng gesäit nice aus. Was ist dat? Fleecy Shorts. Okay. A-Linienkleid. Äh, gesäit net sou geil aus. Gesäit heavy no Mario aus. Äh, an soss hu mer leider näischt méi. Ja, Blumenmädchen maache mer da, wann d'Gras erëm gréng ass. Mir si jo nach net ganz Fréijoer. Na Steve, däi Blumenmädchen kënnt dann iergendwann am Mäerz. Si mer, ass dat ok? Kanns de esou laang duerchhalen? Ech ass Tappi einmal nach fort. Ja, dat kascht vill Zäit, ne? De Bueden halt och rëm fort man, ma vläicht herno rëm neie Bueden hinzebauen. Wéi gesot, ech weess nach net, wat ech dohinner man. Du wäers hei sëtze bleiwen a waarden. Okay. Ja, dann äh, have fun beim Waarden. Da kanns du an engems och nach Animal Crossing sichen an dann, wann et souwäit ass, selwer als Blumenmädchen an meng Stad kommen. Sou, hiren Terrain geet bis heihinner. Dat wat d'Gemeng wollt hu si dann erfëllt. An de Rescht muss d'Gemeng halt man, I guess. Ja, ech man net alles lo sou, ne, dat dauert vill ze laang. Obwuel vill Leit do sinn an déck vill Theme am Fong kéinten ugeschwat ginn. Ups, ah, net sou schlëmm wann dee verschwonn ass, dat mierkt scho keen. Äh, Karneval riicht mer och of, na. Awer dat, déi verlängert Festplaz gefält mer, also déi wäert ech bäibehalen. Hei kann een ëmmer all Event sou bësse promoten, dat fannen ech schonn zimmlech nice. Ah, Karneval kann an sech nach bleiwen, jo, do stéiert ne keen. Ech fannen halt einfach meng nei Wunnsituatioun hei mega cool. Ech fannen dat top sou wéi et ass, gefält mer déck gutt. E Baummann. Äh, Tabanta kënnt dran. Ja, Tabanta war eppes anescht, ech weess. Ups. So, d'Modeller kommen do ran. Blumen kann man jo net an de Schaf knuppen. Oh nee, mein Stream ass e bëssen ofgekackt. Hallo? Sinn ech nach do? Hat e klenge Frame-Abroch. Ech hoffen, dat huet sech elo erëm gefaang. Muss mal just eh konfirméieren, dass ech rëm back sinn. Anscheinend sinn ech rëm back. Och an ech mengen d'Qualitéit ass e bësse lame. Bësse leck, mee alles Gucci. Ok. Ah, d'Jasmin huet mer och confirméiert. Ok, nice. Ah, schéin, dass der nach all am Stream sidd. Fannen ech gutt. Jo, ähm, de Café dohannen, dee mécht jo och net méi op. Vun dohier réichten ech deen och deemnächst of. Dann hu mer hei eventuell och nach méi Plaz fir de Mario Level. Am Fong, Moment, loosst mech mol kuerz hei eran. Eigentlech, firwat wëll ech de Mario Level do uewe bauen? Am Fong hunn ech hei jo genuch Space fir bei déi geheim Switch hei. Déi, meng ech, kennt guer keen, well keen heihinner kënnt. Mee vläicht bauen ech de Mario Level och einfach bis heihinner, sou ganz klengen ofgespackten. Muss jo elo net den ultra extremen eent zu eent World One eent Mario Level sinn, mee einfach sou klengen ofgespackten deen hei duerch geet. Ass eventuell besser. Moin! Moin Emily Erdbeeren. Endlich mal ein Streamer der Deutsch spricht. Ah, ich schwätze kein Deutsch. Also, ich rede zwar Deutsch, aber das hier ist Luxemburgisch. Bei dir geht alles, Mario. Ja, also bei mir wahrscheinlich auch alles. Mee ich will halt een explizite Bereich hunn, deen heavy einfach sou en Mario Level duerstellt, wou een halt duerchleeft. An ech mengen ech maan deen hei ech mengen ech rafen rapen dee ganze Café hei of. Deet mer leed Coffee, mee du kriss halt iergendwou eng aner méi kleng gemittlech Plaz. An dann kënnt hei dee Mario Level hin. De Coffee plënnert da erof an d'Stad iergendwéi mat sengem Déngen. Muss halt méi kleng ufänken, well Keng Akommens méi, I guess. Sou maache mer dat. Dach, dach, sou maache mer dat. Mir riichten dat heite lo alles of. Da bereede mer hei de Mario Level vir. An do uewen huelen ech zwar d'Blummen all fort, mee do bleift dann alles beim Alen. Do bleift alles Gnocchi. En plus, de Koffi steet jo ëmmer nach hei beim Karneval. Vun dohier. Vläicht hei, hei kritt es eng kleng Coffee-to-go-Plaz. Ech mengen, dat ass eng gutt Idee. Sou maache mer dat. En plus, d'Japaner, déi si jo och total Fan vu Starbucks. Dat heescht, déi kënnen direkt vum Onsen aus Richtung Coffee-to-go lafen. I guess that's the big deal. Esou maache mer dat. Majo Koffi, et deet mer leed, ech gi lo nach Saache verkafen an dann ass hei Ende im Gelände. Liquidation totale. Sou, dat sinn keng Items, souwäit ech weess. Jo, dat sinn nëmmen Designs. Kann ech jo direkt mathuelen. Ech si frou wa déi Warp Pipe do ass, dann spawnt ee sech einfach bei den Tom Nook. Ass dat net schéin? Ah, et gëtt herrlech. Dat Update gëtt sou gäil. Ass sou hefteg. Nice Insel, ja danke. Bin aber noch am viel am rumbauen und rumändern. Ich werd wohl nie fertig. Ah ja, falls een de Rübepräis wëll wëssen, dee kann ech iech och direkt ginn. Deen ass awer wahrscheinlech net um Skyrocketen. Ah, kann zwar sinn, mee dann ass d'Fro, ween huet nach Rüben? Ja, abgemacht. Wann dat och de Rübepräis ass, ass dat total okay. 124, ja, also Präis wou ech last minute géif awer zougräifen, mä ja, ass wéi gesot net Skyrocket. No Skyrocket Prices. Ah kuck, den Tom Nook huet säi Schnéimännchen och nach do stoen. Ech hu bestëmmt nach Rüben, mee ech denken déi si RIP. Oh. Ja, ech mengen och, dass déi heavy RIP sinn. So, hei kënnt lo de Coffee to go hin. Ech gi lo säi Stand sichen. Passt op, dat gëtt lo extrem emotional. Also fir mech net. Äh, fir mech kënnt jo do Mario World hin, also vun dohier. Mee fir de Coffee vläicht. Mee Nintendo haasst de Coffee jo anscheinend och. Sou Coffee. Mer huelen der lo alles wech hei, okay? Okay. Weg, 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 weg. An och de Frigo weg. Sou. Den aarme Coffee, lo steet e ganz alleng hei. Maache mer eng Foto vun der traureger Situatioun. Ja. Machst du auch Abo zocken? Ähm, ja, also eigentlich schon, aber heute halt nicht. Heute ist halt Stadt aufräumen. Bei so Events, Festivals, wo man halt Items sammelt oder Aufgaben erledigt. Da kann jeder mal joinen. Du Monster, ja, mee wat soll ech da man? Wat soll ech da man? Mario geet vir. E kritt jo seng kleng gemittlech Plaz dohannen. Et ass jo net wéi wann e verluer ass. E kritt halt just eng To-Go-Plaz. Méi lukrativ de Moment wéi en ganzt Gebai ze handelen. Dat mam, dat ass e Mannequin. Ech sinn domm, ech, ah jo, nee, dat ass, jo, dat ass e Mannequin. Dat ass einfach e Rack, deen, ech kann och de Koffi einfach undon. Pass op. Äh, nee, net do. Ech kann och einfach de Koffi undon a selwer zum Koffi ginn. Äh, hei. Voilà, da si mer selwer de Koffi. Ja, dat Café muss verschwinden. Äh, das kommt, wird halt so eine To-Go-Platz. Platz, äh, Platz. Jetzt äh, ginn ech schon zu Franzous. Sou, och de Kadomatsu verschwënnt. Sou. An déi ganz Saach gesi mer dann do ënnen zréck. D'Poubelle kënnt och mat. Dann erneiere mer hei d'Insel e bëssen. Refreshe mer dat Ganzt e bëssen. Hei kënnt dann den To-Go hin. Äh, de Stand, de Stand. Äh, Verkaufsstand lo ass d'Fro, dat ass deen do, ne? Yes, ah genau sou. E soll sou e bësse mam Buede verschmolz sinn. Genau dat. Ähm, da kann en hei sou puer Still opbauen. Kann man ja dach dat kann dat kann ziemlech nice ginn. Dach, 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 dat ass eng gutt Idee. Bon, da stelle mer hei de Mannequin hin, deen de Steve jo anscheinend feiert. Äh, da, da, da. So. Kritt natierlech nach seng Kaffismaschinn, keng Angscht. Ähm, hei man ech dann wahrscheinlech zou oder so. Den Drot heihinner. Oder säin Dësch. Säin Dësch kënnt mol dohinner, I guess. Äh, dee kéint een am Fong eventuell als eenzeg Sëtzplaz sou benotzen. Ech hu just keng passend Still fir deen. Oh, meng Schleider hunn ech net derbäi. Ja, okay, dann ass dee Cadeau rip. Äh, du hues sou e Pech. Okay, firwar? Wat ass da geschitt? So, ech denken hei baue mer da e bëssen Drot op, dass déi rosa Rousen do ënnen awer bleiwen. Déi wëll ech net fortbauen. Ah, kuck, hie war sech schonn en Donut bei de Coffee kafen. Dat ass scho säin éischte Client gewiescht. Déck gutt, d'Geschäft leeft. Voilà, alles richteg geméit. D'Geschäft leeft. Hien huet scho säin éischten Donut verkaf. Do hat ech jo déck déi gutt Nues. Sot him, hei Koffi, do, do ass eng Plaz, do rentéiert et sech opzebauen. Hm, iergendeppes stéiert mech dodrunner. Ech weess awer nach net wat. Vielleicht... Ja, okay, dat geht guer net. Dat geht absolut net. Ah, ah mee dat dun ass besser. Ja, dach, dach, dach. Einfach sou ass besser. Genau. Dat gesäit... Also, keine Ahnung, gesäit okay aus. Et kéint ee sech dohinner sëtzen, e Café drénken, dat misst okay sinn. Dat Rentéier. Äh. Starbucks Rip-Off an AC. Äh, de Sam Bern ass do. Ja, Star. Ja, basically ass et dat. Also hie verkeeft Coffee to go. An mir suergen dofir, dass en elo seng Clientèle sou lues kritt, also erëm kritt, well wéi gesot de Café do uewen, dee groussen, dee war halt elo leider ze laang zou. Ech elo entscheet, et ass Schluss domadder. Elo gëtt mol e bëssen hei opgeraumt. Sou, an seng eng rosa Rous oder eng rosa sou eng? Ah, ech kann nëmmen déi. Ja, d'Rouse misst ech plécken, fir se dohinner ze plazéieren. Okay, dann mar déi. Dat ass och eis Staatsblumm. Staatsblumm? Inselblumm? Ja, Inselblumm kléngt méi fein. Ähm, ja, Romantik Gartenstuhl passt halt net an dat Setting ran. Déi muss man da fortleeën. Vläicht hu mer e puer Holzstill, déi an där Faarf do sinn. Ah, dat kucken ech direkt mol. En Drot, deen an där donkeler Faarf wär, wär och net schlecht. Ah, sorry, ech muss däin Text... Ech weess, wou d'Dier ass. Äh, okay, what the fuck? Oh, Steve. Den Humor. Als Bärchenhütchen halen ech mol nach, halen ech mol nach. Kadomatsu ka verschwannen. Romantikgartenstuhl verschwënnt. Romantikgartenstuhl verschwënnt. Romantikgartenstuhl verschwënnt. Romantikgartenstuhl verschwënnt. Kadomatsu. Romantikgartenstuhl verschwënnt. Romantikgartenstuhl verschwënnt. D'Werkstofftonne hale mer. De Kühlschrank, ja, deen do an d'Natur ze stellen ass vläicht e bëssen, eh. Kritt dann éischt eng Kühlbox. Kakaobaum ass eventuell interessant fir sou eng kleng Entrée ze markéieren. Kaffeetasse brauch ech och nach. Fruchtkorb ëmmer interessant. dat wollt ech lo net dohinner plazéieren. Wéi en Humor? Ja, äh, Steve, keng Ahnung, ech weess net, wou d'Dier ass. Oh Steve, ech soen der es eppes, wanns du giffs Youtube man an esou Blödsinn einfach dauernd virun de Mikro de halen, man, ech giff dat esou feieren, man. Ech giff dat esou feieren, man. Einfach direkt Favorite Youtuber. Eleng wéinst dem Humor. Ah, elo hunn ech net an de Chef gekuckt, ob d'Still do sinn. Mm. An du Sam, wéi geet et der? Ist alles gut? Alles Gucci? Alles Gnocchi? Oh nee, dat ass alles ze krass. Ähm, passt och net un den een Stull do. Ah, hei hätte mer der zwee. Am Moment, do sinn der méi donkeler. Vum Schlemmfest. Hm. Nee, ech huelen déi. Ech fannen déi sinn okay, déi muss mer just ëmfierwen. Lo ass d'Fro, hu mer nach där Dekoréierpäckecher? Ja, zum Gléck. Okay, cool. Ah, nee. Den Humor ass den Hummer. Ü50 Humor fir U50 Teenager. Teenager. Fir Teenager. Oh nee, wien huet et net ëmmer falsch gemeet a Pokémon, ne? Sou, eventuell giff ech hei de Bueden zwar nach, also jo, dee Buede verschwënnt, na, dat ass jo kloer, dat ass Blödsinn, mee ech giff him nach e Buedem maachen, wahrscheinlech souguer dee rouden. Maa mol deen hei fort. Ech menge hie kritt einfach de Chrëschtdagsbueden nach als äh, sou Bueden, well soss gesäit et halt wierklech aus wéi, keng Ahnung, mol net eng Autoraststätte huet esou e schäbege Stand. Na, wou s de nach am Gras sëtz, oder besser gesot nach am Gras stees, bei sou engem héije Stull, äh, Dësch, deen och nach 10.000 Kilometer no lénks wackelt, wann et bësse bléist. Gnocchi, domadder ass déi Laun nees am Keller. Ah nee, et deet mer leed Sam, dat wollt ech net. Dat deet mer leed. Ah kuck, by the way, hie kritt och nach e Geldbam hei, kuck. Muer kritt hien einfach 30.000 Sternis, also net muer, mee demnächst. Einfach säi Geldbam, deen hei wiisst. Ech planzen deen zwar elo ëm, well et ass mäi Geldbam, dat vergëss de villäicht, mee. Bei him wiisst e Geldbam. Einfach hei nach. Ja, egal ob dee lo wiisst oder net, mir dach egal. Das ass mäi Geld. Das ass mäi Geld. Kann maachen wat ech wëll. Sou, an da brauche mer erëm eis Baugenehmigungsdingensbums. Wou gi mir hei hin? Ja. Sou, ähm. Dee kritt dann einfach. Ja, dee kritt einfach dat doten hei, ne? Ech, äh, ech hat zwar den aneren ausgewielt, mee okay. Anscheinend net. Ech denken dat ass dat allereinfachst. Da behalen ech den Design och nach e bëssen. Äh, da brauch ech deen. Net fir do. Den den erop kuckt. Den Eck ënnen. Do wär et nach egal, do erkennt ee guer näischt, mee trotzdem, ech wëll dat scho schéi propper hunn. Ah, en verbessert direkt, perfekt. Dann den Eck hei uewen. Sou. Also dir musst mal so, wann der et net gutt fannt. Ech äh, sinn zefridden. Vläicht hei einfach den fette Goldbarren dran leeën, mee dann passt vläicht d'Muster net. Ech kucken se enker. Na, nee. Nee, nee. Sou vill Geld huet en dann awer nach net. Voilà. Huet en eng gemittlech Kaffisplaz hei. Kritt en a seng Still. Gesitt der mol wéi gutt ech et mat him mengen. Ech komme gläich zeréck, Koffi. Ah, ech kucken an engems, wat hues du dann iwwerhaapt? Wrestlingstiwwelen. Ey, boah, déi Werkzeugtasche ass nice. Am Fong kéint een déi gönnen. Ja, ech gönne mer déi. Ech wollt jo als Bob der Baumeister um Karneval optauchen. Mä do huet mer déi Posch dann halt gefeelt. Rip. Ass halt fir d'nächst Joer, ne? Mat deem Buede kritt een dach sécher ee Peffermënztéi. Jo, beim Koffi kriss du all Téi. Mat Taubenmilch dran. Falls du dat nach net wosst. Ähm, wat wollt ech lo man? Ah jo, stëmmt. Ëmbauen. Nice, einfach vergiess. Einfach vergiess ze ootmen. Ähm, do gëtt et da bestëmmt déi richteg Faarf. Ja, déi donkel do ass schon zimmlech nice. Yes! Äh, wen hunn ech lo ëmgestallt? Keng Ahnung. Wahrscheinlech net deen do. Dach, natierlech den do. Kascht och nëmmen een sou een Umgestallt Dingens. Taubenmilch, ii. Ja, mee sou ass dat halt beim Koffi. Falls de Chris bei der am Call ass, dee kann der jo erzielen, wat de Koffi alles zerwéiert. Also säi beschte Kaffi ass halt mat engem Schuss Taubenmilch. Ah, herrlech, Mann. Ech hoffen, dass de Café geschwënn optaucht an de Koffi net op der Strooss do muss säi Café zerwéieren, mee en eegestännegt Gebai kritt. Wär dat net schéin? Wär dat net wonnerschéin? Sou, seng Still sinn ukomm. Dat ass eventuell e bësse blöd hei mat der Marktplatz, mee fannen ech am Fong och elo net sou stéiernd, well bei eis beim Palais do ass dat jo och sou. Do ass jo dat Schokolahaus oder esou eppes an ech mengen déi hunn och hir Still, also na zu normalen Zäiten hunn déi hir Still och do an där Strooss stoen. Vun dohier, ech kann heimadder liewen. Also dass dat elo net sou ganz ofgedicht ass, ofgetrennt, stéiert mech elo perséinlech net sou krass. Sou, elo kritt hie seng Kaffismaschinn, säin A und O. Äh, a seng Präisschëlder, genau, d'Präisschëlder feelen. Ah, ech drécke mech, ech verdrécke mech do ëmmer, deet mer sou leed. De Päpperlek mécht mech wahnsinneg. Ähm, do si seng Präisser. Als Gemälde platzieren, sou. Also, ech fand ganz gemittlech. Ech fand ganz gemittlech. Passt an sech, also mir gefällt et. Wann ech hei lo nach kéint Poubelle histelle wär dat Gott. Dat wär einfach godlike. Wäert dat Ganzt, dat geet net. Nee, dat geet natierlech net. Okay. Egal. Egal, d'Poubelle kann jo och hei oder sou stoen. Ja, déi, am Fong, déi verstoppen ech hei an dem Schëld. Da gesäit se e bëssen aus, wéi wann d'Aarbecht och e bësse vun, vun der Clientèle getrennt ass. Ja, ja. Mm, nee, dann éischter op déi aner Säit. Ja, mee dat ass och sou eng Poubelle, déi soll éischter ëffentlech sinn, ne? Ja, okay, dann fir d'éischt mol keng Poubelle, vue que dass jo to go ass. Da mussen d'Leit den Dreck mat heem huelen, esou wéi a Japan. Lil. Sou, elo giff ech hei hannen nach Saachen histellen. Dat, d'Entrée hei giff ech dann verklengeren, dass d'Entrée vun deem Onsinn hei ugeet, dass ech hei nach e bësse Space hunn. Ech denken, dat ass keng schlecht Idee, well hie brauch natierlech och seng Kichen, also iergendwéi, oder seng Kaffismaschinn mol, déi ass anscheinend nach am Schaf. Äh, wat schreifs du do? Blindemilch. Ah, Taubenmilch ass méi grouss wéi Blindenmilch. Oh mäi Gott, Mann. Ah, wéi laang hues de gebraucht fir deen erauszefannen? Anscheinend zimmlech laang, well den ass jo net schnell komm. Mäi Gott. Am Fong kéint ech en Heeschenkorb dohinner stellen, et ass jo geschwënn Ouschteren. Anstatt de Fruchtkorb. 15 Minuten, ah ok, nice. Boah, wou ass seng Kaffismaschinn? Wou ass dem Koffi seng Kaffismaschinn? Ja, dat do kéint een nach dohinner stellen. Ah, do, do ass se. Espresso-Kaffeemaschinn. Ähm, déi géif ech an den Hannergrond stellen, eventuell. A vir soll halt méi eng, sou eng Mühle oder eng, iergend sou eppes sinn. Okay, dat Set kéint een eventuell nach benotzen. A sou eppes dohinner stellen, sou Berliner Teller. Ah, mee déi si schonn ugebass, Mann. Déi setzt een éischter op den Dësch. Do wär seng Mühle halt. Hm, schwiereg. Obstwasserspender, der ass bësse grouss fir dohinner ze stellen. Nee, hien ass direkt domat komm, wollt mir dowéinst schonn d'Kugel ginn, mir si jo de Boomer. Ass de Plüschhond süß? Ah, mengs de den Plüschtier von Mama? Waart mol, äh. Oder du mengs deen hei? Plüschhündchen. Kuscheltier von Mama, deen ass och cool. Jo, wanns de ee wëlls, ech kann der ee schécken. Ass vum Spielzeugtag, also vu Chrëschtdag. Ja, sou Gebuertsdagscupcake wär vläicht och witzeg. Campingkocher ass vläicht e bëssen eh ze wëll. Ja. Wat hu mer elo an der Täsch? Äh, Milch und Zuckerset. Ah, den Espresso, ne? Ja, genau. Mir brauche just nach esou iergendwéi eng Art Dësch oder esou, wou dat Ganzt halt drop stoe kann. An och halt e bëssen normal ausgesäit. Ja, sou Camping-Klappdësch fir sou en To-Go-Déngen ass vläicht dat Falscht. Éischter eppes anescht. Déi Dëscher gefale mer do och net sou. Dat misst schonn méi e laangen, duerchgezunnenen Dësch sinn. Dann awer och net 4 mol 4, mee éischter een 2. Nee, ass ok. Benotz net ze vill Ass, soss muss ech dat ëmmer erëm raushuelen. Oh Leute, oh Leute. Ich stehe gerade ein bisschen im Schlauch. Vielleicht och so nach enker so e Stand huelen. Eventuell, dat ass eventuell keng schlecht Idee. Ech mengen ech huele sou e Stand, designen deen dann ëm, sou dass en halt zum Coffee passt an da steet deen halt hannen. Ja den 2x2 Dësch hunn ech gemengt, wat hunn ech gesot? 4x4 ne? Äh, Romantik Gartentisch. Deen ass. gutt, mee deen ass, passt net. Also, keng Ahnung, dat, nee. Ech mengen, ech maache elo dee Stand esou. Also, ech stelle elo him einfach nach e Stand hannen hinner, wou een halt eragesäit an dann steet do d'Kaffismaschinn drop. Äh, wou leefs du dann hin? Denken, dat ass dat einfachst, wat ee ka man. Ähm, do misst so Brongtoun ginn, dat misst den do sinn. Soweit ich weess, ja. An dann äh, den Coffee sein Design. Den do. So. Ich denke, das misst okay sinn. Ja, wie gesagt, also die Blumen do verschwannen lo. Buedeméisseg rappen ech dat dann och fort. Mee ech denken, dat ass keng schlecht. Also ech denken, dat ass eng nawell relativ gutt Idee. Äh, nee, ech wëll hei alles zur... Okay, de Koffi steet an der Wiss. Wow. Ja, mee dat ass net sou schlëmm. Dat ass net sou wëll. Dat soll eis lo net stéieren. Mm, dat richten ech och mol of. So, déi Entrée hei, déi gëtt och nach verkierzt. Dat war nëmme sou, well mäin Haus do stoung. Äh, de Stand muss ich natürlich vun der anerer Säit opriichten, dat ass logesch sou. Yes. Ähm, vielleicht dann sou an mat bëssen Hoffnung kann ech do en Drot histellen, deen zimmlech nice ausgesäit. Dat heescht, hien huet genuch Space fir sech ze bëssen. Oh, e Client, e Client, e Client! Moien! Schéin dech ze sinn! Well s de den éischten haut bass, kriss de souguer e Geschenk. Ah, ech hu keng Geschenker. Äh. Äh. Eng Quelljungfer? Espressomaschinn, eng Werkstofftonne, Milch und Zuckerset. E Milch und Zuckerset, jo, dat kriss de. Mir hu jo nach een am Schaf, ginn ech einfach sichen. Hei! Nice, nice. Kuck, kuck. Wat ass? Oh mäi Gott! E kritt einfach säi zweete Client. Ah, okay, Jasmin, goodbye. Goodbye. Merci fir d'Nokucken. Huet mech gefreet. Ass dat net nice? De Buttik leeft, Jongen. Ech soen iech, de Buttik leeft. Jo, okay, wann ech sou en hässl eng hässlech Fräsch viru mer sëtzen hätt, géif ech och leewen. Mee hatt war do, hatt huet sech gesat, hatt huet eppes gedronk. De Buttek leeft. Top Plaz, Mann, top Spot hei an der Stad, Mann. Besser wéi dohanne beim Musée, wou nëmmen d'Anker mat regelméisseg hir Dinos kucke geet an dann vergësst an de Café ze goen. I guess that's an absolute win. Sou, dat verschwënnt lo nach hei. Oder wéi gesitt dir dat, Jongen? Ech giff mol behaapten, dat ass en absolute win. Sou, de Bambuszaun ass dat, wat mer hei opstellen. Corona Time, hatt wëll alleng do sëtzen. Ja, ja, verständlech, verständlech. Dat ass responsabel. Mee wéi, ech hunn dach meng Mask un. Corona ka mech dach lo guer net kréien. Ech kéint nach méi, okay, am Fong. Dat ass vläicht schonn e bëssen ze wäit iwwerdriwwen, oder? Eventuell net. Ah, eventuell am Fong net. Wësst der wat? Ech mengen, de Koffi réckelt awer vum Trottoir e bësse fort. Sou. Ja, ech maache sou wéi wann de Koffi sech giff hei beweegen, mee et muss jo e bëssen realistesch ausgesinn, ne Jongen? Dir versteet mech, ech hoffen, ech hoffe jo mol. Ähm, ja, an da stelle mer d'Espressomaschinn hei hannen hinner. Perfekt. Äh, ech schwéieren iech, dat ass perfekt, Mann. Ja, wéi gesot, hei boomt et. Hei, hei mécht de Koffi säi Geschäft. Sou, a lo giff ech do halt esou Berliner oder esou eppes histellen, oder? Oder hu mir iergendswou e Kichelchen oder esou eppes nach? Do gëtt et dach bestëmmt iergendeppes. Oh, et ass scho 5 Auer. Wow, Jongen, villmools Merci, dass der esou laang a sou vill am Stream geschriwwen hutt. Ech wollt jo nëmme bis 5 streamen, mee vue que dass sou vill Aktivitéit herrscht, mécht et halt déck Spaass nach méi laang ze zéien. En plus hu mer eng schéi Beschäftegung mam Koffi do. Äh, ja, fir Ouschteren ass vläicht nach e bësse fréi. Ech denken, mir setzen eppes anescht dohinner. Goldbarren, déi e scho verdéngt huet, ne? Ja, ja. Nee, ähm, hu mer vläicht nach iergendeppes, wat e bësse kaffiméisseg ausgesäit? Muss lo och net Thema Kaffi hunn. Toaster vläicht eventuell. Am Summer kéint een eventuell Glace dohinner stellen. Oh nee, nach méi laang, wéini si mer do ma? Are we there yet? Ech giff souguer sou e Schokoladenhäerz villäicht a seng Théik stellen. Dat ass dach eng Idee, eh? Jongen, dir musst matdenken, ne? Also wann ech eppes falsch maan, wat äech net passt, dann sot Bescheed, well dann änneren ech et. Hu kee Problem domat. Ech denken, e kritt elo mol den Obstkorb. Mühle ass vläicht e bëssen ze almoudesch fir esou en To-Go-Déngen, ne? Ech mengen, dat geet jo alles nëmmen nach iwwer déi Senseo-Pads do. Dat ass jo keen héichwäertege Café elo, wou nach selwer gemalen gëtt an esou, oder wéi een dat nennt, keng Ahnung, gemuelen, nennen dat esou op Lëtzebuerg? Ah, schonn déi zweet Kéier zeréckkomm, anscheinend ass de Café gutt. Nice. Hu jo och ni eppes anescht behaapt, oder? Sou, den Fruchtkorb, dee kënnt dohinner. Ja, super. An dann hei kënnt hei säi Schokoladenhäerzchen hin. Ah, ech hätt e léiwer méi schief dohinner gestallt. Sou gesäit et halt sou e bëssen dohinner geklatscht aus. Ja, okay. A seng Werkstofftonne, déi kritt en dann Eventuell passt déi lo heihinner. Net ganz, ja, ech fand net ganz gut, mee et ass awer och net schlecht. Dat ass okay. Dat ass komplett okay, ja. Äh, wann ech herno Zäit fannen, da maan ech hei vläicht säi Bueden nach zu iergendengem Bëtong. Passen, eventuell passen ech et un. Eventuell behält en do déi rout Dénger. Ech mengen, ech maachen dat och, also elo net direkt, awer demnächst, dass ech de ganze Stand enke kuerz verschiben, hei alles verbesseren an dann, jo, also keng Ahnung, ech denken, dat ass ganz okay. Oh, kuck wéi süß, dat hunn ech nach ni gesinn, hatt sprëtzt einfach d'Blumm. Nice, anscheinend huet de Koffi schonn e Personal agestallt. Scho dass dat Personal a kee Client. Okay. Fannen ech gutt. Sou, elo ass meng Fro just. Ech hunn näischt fir dat ze testen, ne? Dat ass e bësse, dach, dat do eventuell. Kann ech hei duerch? Dat geet, okay. Kann ech dann Items sou heihinner plazéieren, dass déi an déi Richtung kucken? Dat geet, okay. Dat ass nämlech... Okay, nee, okay. Well den Zocker wëll ech halt sou dohinner stellen. Okay, ginn ech mer dee mol schnell sichen. Perfekt. Hat flippt voll op die, op de Koffi. Ja. Ma ass perfekt sou. Wéi gesot, ee Client ass besser wéi guer keen, ne? Ee Client day one wéi guer keen 6 Méint laang. Also do uewe beim Museum wär en halt komplett verstëbst. Dat wär näischt ginn. Ech mengen en ass selwer zefridden, dass e lo hei steet. Oder wat mengt dir? Sou. Da kucke mer mol. Da kucke mer mol, ob mer dat sou hikréien. Wéi ech dat mer virstellen. Ja, das... Dach, ehrlech gesot stéiert et mech kaum. Also ech fannen et gutt. Äh, siehst dat mat dem Schokoladenherz, dat ass vläicht... Äh, dat ass okay. Ech hätt zwar léiwer, et géif anescht presentéiert ginn. Na, et läit halt einfach do. Et wär méi cool, wann et halt sou op engem Stänner wär an sou e bëssen... Äh, geneigt op ee kucke giff. Wann et sou läit, ja, dat ass halt e bësse lieblos dohinner geknuppt. Mee ok, ok. Koffi ass Kaffisexpert, kee Schokola, Chocolatier. Ja, ja, mee Kekso, come on, wann de Mario an d'Stad kënnt, man, dann muss jiddereen sech dem Mario upassen. De Koffi huet sech halt déi falsch Plaz rausgesicht. Hie wosst dat halt och viru 6 Méint nach net, dass de Mario an d'Stad kënnt. Ech mengen, hie wosst och net, dass en um Karneval de Kaffi zerwéiert. En ass nach ëmmer do. Oh, ech denken déi Kaffisplaz ass ganz okay do. An elo hu mer hei Free Space fir äh, déi legendär Mario Items, déi da demnächst kommen. Dat gëtt sou hefteg, ech soen Äech et. Also wéi gesot, jiddereen deen dat net matkrut, kuckt Iech mol u wat do kënnt, well dat gouf et dann bis lo halt nach ni an Animal Crossing. Déi Items ginn esou cool, Mann, esou cool. Äh, däi Kado Matsu verschwënnt och mol einfach. So, ähm, ech denke mir sinn och lo gläich um Enn vum Stream. Ech brauch elo nach puer Saachen an de Schaf. Ech muss so och nach kucken, wéi vill Items ech nach ka raleeën, well do gëtt et och demnächst relativ enk. Ja, eng Kaffistaass am Plaz vun de Pralinen histellen. Jo, ok, mee ech wëll keng Kaffistaass dohinner stellen, déi. Ja, ok, ech verstinn, wat. Jo, da maache mer dat. Da maache mer dat. Ähm. Vatertasse hat ech net méi där. Ech hätt der méi. Mee ech denken ech stellen déi dann dohinner. Oder hu mer iergend eng eidel Kaffistaass, well ech wëll halt net déi dohinner stellen déi wou halt Kaffi dran ass. Dat gesäit halt e bëssen shitty aus. Oder mir soen einfach dat doen ass Schokola oder Kaffi oder wat och ëmmer. Stelle mer dat dohinner. Ech hu méi Coffees a menger Stad wéi meng Awunner, ja. Schéck mer eng, ja, dat wär fein, merci. Äh, spaceméisseg kënne mer nach 200 Stéck dohinner knuppen, dat ass okay. Da brauche mer direkt elo nach keng Angscht ze hunn. Iergendwann gëtt dat relativ ellen. Ultra sweaty, wou mer déi ganz Items histellen. Mee mir fannen do sécher eng Léisung. Vläicht kënnt Nintendo jo och demnächst mat erëm enger Storage-Erweiterung. Oder mussen halt nei Bewunner op d'Insel bréngen. Mol kucken, wéi mer dat man. Post ass nach net ukomm. So mer Bescheed wann s de geschéckt hues, da ginn ech kucken. Dach dach, du Melinda geht's och. Hä? Mein Controller ass ausgaangen oder wat ass geschitt? Okay, war sieht mein Controller einfach nö. Im Moment kurz Problem lesen. Och nice. Controller verabschiedet sich einfach. 100 Minutte Stream Time Hype. Sinn mer bei den 100 Minutten ukomm? Sinn mer scho sou laang am Gaang? Nice. Ass geschéckt. Okay, ech kucken direkt. Ähm, ja, den Tom Nook an d'Melinda ginn lo och ab in Zukunft hire Café dohinner sichen. Ass jo virun der Hausdier. Ass dat net schéin? Sou, dat huele mer alles mat. Dat ass alles eist. Da stelle mer nach déi Kaffistaass dohin an dann denken ech si mer fir haut fertig. Mir hunn gutt geraumt, net alles geraumt wat mer wollten, mee jo kascht natierlech och ultra vill Zäit, ass ultra monoton. Ech si frou dass dir all derbäi wort, dat huet wierklech Bock gemeet. An aktiv waren d'Leit och nach derbäi andeems se mer Saache geschéckt hunn, wéi eng Kaffistaass. Ass dat déi ganz normal wäiss? Ah, ja mee do ass jo awer Schocki dran. Ech kann jo net him do en waarme Schocki histellen. Mee déi ass déck nice. Stellen se mol dohinner. Ja okay, dach, okay, ak akzeptéiere mer. Ja, okay, dach. Kann een akzeptéieren, muss een halt einfach ignoréieren. Café au lait, ja. Merci, dass du dabei warst. Ah jo. Nächst Jahr streamen ech einfach ouni Stëmm, da sinn ech net derbäi, oder wéi? Majo, da maache mer elo nach eng schéi Foto vun eisem Kaffisstand hei. Ech ginn aus dem Bild. De Päiperlek wann-ech-gelift och. Hallo, kanns du verschwannen? Hallo, despawn wann-ech-gelift. Sou. A da maache mer d'Hilfen weg. Perfekt. Dat gesäit dach wéi e gléckleche Koffi aus, oder? Ech denke schonn. Ech denke schonn, dass dat do e gléckleche Café ass. Elo kann ech mech heihinner sëtzen a mäi Café genéissen. Jo, an domat soen ech da villmools Merci fir d'Nokucken un alleguer déi, déi hei waren, och un déi, déi méi fréi gaang sinn an déi, déi Mat wollte spillen, jo, wéi gesot, ass eng Raumeaktioun gewiescht. Raumen ass ëmmer e bësse schwiereg an Animal Crossing. Matspillen ass éischter un Eventdeeg, wéi Chrëschtdag an esou, wou een halt da Geschenker verdeele muss oder en Turnéier, Angelturnéier an esou, wou ee Punkte sammele muss, ne. Fir de Rescht, villmools Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. An demnächst ass scho geschwënn, a 5 Deeg nämlech, nämlech den éischte Mäerz, wann et dann endlech lassgeet mat de Mario Items. Ech soe Merci fir d'Nokucken. Jo, a wéi gesot, bis zum éischte Mäerz dann. Ciao!